Parokhoa along Thanbang Atumapan Karcho. Tin pen Chitimalan Keron Amen pen Osomaratum RNC School ke Mamnang. Greater Dipu Bazar Committee Asaihem Kachapangthir. Kardum Pinikar Biang Long Life Adaba Bertalong Pen Nili Sami Julibepi Nanarjikta Birtang Ton Pen. Arbinda Ashram Patir PC Kedamtang Tereponi Pai Cricket Homarni Parokhoa along Thanbang Atumapan Karchola Pen Tangka Tujok Plot Pen Lokacharli Avarsai Kachapalong Thekjaputha Seki Kipia Mai Kapado. Parokhoa Higher Secondary School along Kapado Labangso Asai Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Pensi Ingpuponlo. Laso ahod alang likaning jatengke Labangso Aseke Pen Thanbang Atum Penangan Alilong Pupusi Ning Jepat Hepon Lapen Lo Charlie Osomaratum ta Mesen Lo ke Charlie Ahin Avarsai Long Pupusi Deputy Speaker Ing Hiasangho Ningji. Labangso Aseke Kipi Amai along Langso Mepi Hauraghat Lapen Sami Langso Education Block Pangrumpet Bang Proxy Kepra Nerkep Thanbang Phu Bang Piatu Chitudunsi ke Charlie Anathu Kachera Block Ason ahormu setami paklangdon. Laso ahod aluhi aman pen Parokhoa Higher Secondary School Principal Minaji Momin, School Managing Committee Amaipu Bipul Phukan, Block Mission Coordinator Sonsing Tokbi, Pendanglok Pinangan Manpeng Kedoatum Chetongdon. News X Report Karbi Anglong Live. Hamren Constituency Kaparlo Check R2 along ke do ke Hai Timung Memorial Karbi Medium School along Tin Pen Chitimalan Kerona Joine RNC School in Hapche. Loke Charlie Henlo Kheamoy Arbong. Loke Charlie Pen ke Thekire Abi Pulote Isi Akhai Mate Isi Ahamphang Mentuneta Paching Thorun e. Lasi Nonakai Loke Charlie Kaching Baya Por Ho Jongsi RNC Katikoglo Pulote Kanahok Thepe. Sorkar pen Lokacharli ahin kapaching thurjia phan RD kipia porahot Hamren Constituency Kaparlo Check R2 along kedo ke Hai Timung Memorial Karbi Medium School along ke Thangbagbi pen Osomaratum RNC School ke Mamnang. Kopine akinang sot Kangkir Kapado pen le School ke Mamnang kali Tin pen Chidim Alan Keron ajoini pensi Osomaratum RNC School Mamnang lo. Pini Hamren Local MSC Mongol Singh Timung pen Kiduk de Arara Tumaphan Akejoy pen Tin Plang Sirkep Lapen Chitimalan Keron Ponche Phanpura Adaba Porpensi Labangso School in Hapon Cheklo. Rachari ajoine Osomaratum RNC School ke Mamnang Lapen Kacharli Katikuk Dunang ke Komadlo Aday ke Enpo. Kewangjilang Arni Setami Lapuson Klempon Bomlang Pulote Karbi Anglong Kacharli ahin Koanlo Kacheng Thurdunji. Hapu Hamphang asong Jasemet Lokacharli Hamphang aro tum setami ke dodon clip ke manghudun meme. News X Report Karbi Anglong Live. Ni Bhai Cricket Home Arni Birla Plywood Factory along Boha ke do 20th Battalion CRPF ahin pen Chepatir Piponsi VKP Ajaimek asai ke deng. 20th Battalion CRPF Commandant RD Jenny Anal Kachari Pon Bangso VKCP Asai along Unit Officer SO Lapen CRPF Klembangatum Chetongdo. Bangso VKCP Ajai Mekedeng Ponahut Unit Commandant Lapen Dipu Medical College along pen Dr. Semsing Singnar SMO Jeremiah Taro Lab Technician pen Danglo DMC along Klemra Brab Abang Puatum Chetongdon. Labangso avikipiya jok kenang sorahut longpon pola pen komatni abang pubang piatuma phan kereng longjia phan akirap longpon pupusi CRPF pen mangpon lo. Kado kabe bangkrep ho 20th Battalion CRPF atum VGP dun pusi Karbi Anglong Life Asaihem along birta nang pali. Rongrup kapaching thurponjia phan pulote aprangsi akenang sora bangke tovar. Towarjong si kemesenavi pulote rong arlo keplange phia phai do setami do pake joy nak asonsi mande. Borjan constituency angkang arlo hatoka ahawar along non puanta kemesen ka chelenga towar ave. Hatoka ahawar lake non het non ding penle rong rup ka chukki marong kali. Bangso ahawar along ke do arong non anke ningkan phoge pleng tanglo.
bonta kimesen atobar kabiajok non puanta kaching thodun amumang thekdun longle halabangso ahawaralong kado kabe rong phoara ratum kimesen atobar kabiajok kachileng kisunga phuthak Karbi Anglong life apherang kya thengno nangpachini dun রাস্তা তো ভাল নাই বরখন গিরিলে গিলা হবো যাব না পারা হয়ে যায় শুখা টাইমতে হলে বালু পরা যাব না পারা হয়ে যায় আর ইমান জঙ্গল ভিতরতে আছে রাস্তা ভাল নহলে তো ফটফট আহা যাওয়া করব না পারে বেমারি খান ডেলিভারি বিলাক লব পারা হলে না পারা হয়ে যায় এনেকা রাস্তা নিমিত্তে তো এক নম্বর দুঃখ হয়ে আছে বাচ্চাবিলাক ইমান দূর যাব রাস্তাতে হাঁটি থাকি যায় যাব না পারা এনেকা থাকে পুরা এপসেনে হয়ে থাকে আর আধা রাস্তাতে হাঁটি দেখিব ঘুরি কিনে আহি যায় এনেকা বি থাকে এতে বড় সব কিসিম পরা আমি খান তো কমজোর দুঃখ পাই কেন থাকি আছে গভর্নমেন্ট ফালে পরে চাই দিলে ভাল আছে Karbi Anglong arlo kedoan constituency along PMA YG ahemso palithaya phita hatoka ahawara long abangke PMA YG ahemso pendanglo barpi ahemso akejoy pen kirona gas mesen ki junalang abi jatta longpon pelang puta rada tumpen nang pachini dun शिक्षा का बांगे लहलो आली के दाम के बांग वो चेंगवेरिया हो सितमे माने कसिक साग दो पेनॉन मेडिकल सब सेंटर आवे किसु कुछ लांग ता हेलोविंग ही दिमापुर ही हादिलाई ha hi dipi la pan ka sik sa yo lo litin hem tanon chitang lo hemsu ta chitang lo stamela so bang ko soma chitang ma chitang tema yo la salam yo se khali dui po nang le lo dak bang nang le mane don nge nang le lo stame ani nang le det pa ya la rong plia rong pen edon welang rong pri pen la edon we nang le photo yar pidun lo pen da ke kim yadi man ta mane photo uthai pon thai lo paisa ka do we pidun thai lo stame no puda nang le la se ko son niyam po luilu la so avelo soka pa nagara gala school hem kim hop la pen bhere thangda velo Jasemet kachileng atwar ke mesen kawedara jok se kachilang school kidun hithi borba kidun kasiksak thedum bino lasi hala bangso ahawara phan sarkar pen langponra mesen atwar selang pona sonte mesenji dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Diphu Municipality Board atumpen Diphu Press Club asai hembari malongsi Greater Diphu Bazar Committee asai ahem pathik ponlo Non hejong arpu kimi ke pekpon Greater Diphu Bazar Committee atumpen Diphu ahithia jo hithi kuladalong jojor cholana tumpen chenglok Diphu ahithia long keme kaheno asondoan kapalangchari ponjia phanpura Karbi Anglong Autonomous Council atumpen aning ka chetheklong abang phua tumphan jongponsi akimi Greater Diphu Bazar Committee sengponlo Karbi Anglong Autonomous Council pen ingwai ponderapi GDBC atum amithang sai ka cheklem ponjia phan niphai cricket homarni aban Diphu Press Club asa hemalongsi Diphu Municipal Board Chairman Rakro ahin pen dim aklong pekponsi sai hem chepang thirponlo non ke bangji therepo niphai krip ho arni pen Diphu ahithialong Greater Diphu Bazar Committee atum aronatang kapathik ponateng amethang asai ka cheklem pangcheng pon popusi GDBC achun bang sar im tok bi pen Karbi Anglong life pherang kia thengno nang pachini dun asi pini tarik 13 nilitum la bangsuarni aban bate aparim Press Club ahemalongsi nilitum kangni ponsi bate Greater Diphu Bazar Committee kangni ponsi panilitum kini chisik ponlo nasi nilitum bangsu chisik cedang tangger phi pulutang te market bate Diphu Bazar along kisung de boy kopi ma duan sitame nilitum chongdat det atuma pina ko kisung kelang along un ansi tame nilitum kelang ke cari dun je phan bangsu sa hem ben nilitum lang cari dun lasi Monday bate Press Club tum dode de ko jong nilitum phan la bangsu sa hem long sitame Town Committee pen nilitum handak antoilo pen nilitum dagnon chisik cedang la pen ke sapah bate nilitum ke pangthira size tame dengom lo asi ke bangji ni philo bulutang te nilitum taxi office ni Diphu pen Roson Hanse Karbi Anglong live Pinia daba berta ke lapon sikang toniklo domi thakmei kardom